King makabilang la karing mepili, ausan mung nuan. Saupan mu lang makatalus, king kayabe mu la, king kekang kasakitan, para king pangkabus ning yatu. Amen. Manalangin tamu. Ginung Dios, kapamilatan ning misteryo ning kamatayan at pangasubli nang mebie ning bugtung mung Anak, depat mu ing pamanatbus king ketawan. King mitmung kapanaligan, papasiag mi ing misteryo king sakramento ning Eukaristia. Saupan mu kami ban dagul alang likat ing bunga na ning dapat mung pamangabus, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Yabe tala pu king kekatamung panalangin ding makatuking kapasalamatan at kayadwanan kambe ding karelang familia. Pablo and Reynalda Giao, Bless, Constantine and Chris Apemuar, Richard, Paulo, Gia, and Ricardo Giao. Yoli, Jesselyn, Jeffrey, and Joshua Tayad, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Heroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlene, Veronica De Leon, Tony Mendoza, Tess Calma, Teddy, Edelrina, Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Angel and Ines Gosum, Ruel and Carmen Bautista, Josefina Manlutak, Eddie and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, J and Chi Carreon, Ernesto Bolos, John Alfred, April, Anika May, Aliana Marie, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Jasmine Minaves, Meng and Jeffrey Rabadon, Tess and Romeo Lasco, Francisco Lasco, Ernesto Bolos, Jose and Lucy David, Laverne and Maureen Lumanog, Arnie and Connie Ducut, Alvin and Grace David, Brian and Jocelyn Sibug, Jerome McDonald, Ronnie Gatus, Ning Paharit, Bienvenido Sason Jr., Bienvenido Sr., and Gloria Sason, Ambrosio and Edna Mangalan, Emerito, Zenaida, Emerson, Ken, Erica Zammer, David, Shane, Kevin, Marco, Sion Manabat, Rosario, Edgardo Gasa, Pablo Giao, Doktora Leleng Santiago, Carlos and Charit Roque, Corazon Vitug, Jeffrey Benedict Bacani, Roger Arceo, para king safe travel dari Between family, para king makapasublaling kayadwanan di Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Niña Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Erin Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris and Liza Pineda, Minerva, Concepcion, Carissa Marie, Charmaine, Ronilo, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layog, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Sangrila Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Elisa, Conrado, Jenny, Mariano, Carmelita, Maria Carmela, Maria Manuela Cueva, Glenn and Janice Bermudo, Apoles and Piches Ocampo, Joshua Angeles, Jay Carreon, Romana Ocampo, Lilibet and Erlin Echage, Francisco Domingo Jr., Jose Ocampo, Mark Henner and Cherry May Faharit, Michelle Ann Faharit, Arturo Torres Jr., Mary Grace and Roy Datoy, JP and Jovi Sason, Yuji and Marie Chris Sason, Allen and Minette Mangalan, Doktora Leleng Santiago, Roger Arceo, Father Rico Between Mercado, Juanito and Nati Kayanan, James and Marichu Kayanan, Milbert and Nenisa Kale, Nadia and Matt Ackerman, Abide and Jennifer Alcoriza, Neliza, Denise and Nathan Kayanan. Para king makapasubaling kayaduanan di Consuelo, para king malagwang kapaldanan di Consuelo Mendoza, Francisco Hinco, Almario Manlutak, Carmelita Manlutak, Monico Tungul, John Edward Mariano, Miguelo David, Marites Sebastian, Rufina Ocampo, Natividad Ocampo, Terry Davis, Ines Gozum, Norma Gueco, Rosario Gilas, Martin Manlutak, Rina Kayanan, Romeo Lasco, Francisco Lasco, Alvin Santa Rufina, Lucy Flores, Marieta, Roman, Wela, Raquel, Rael, Rogelio, Eric, Cesar, Jose de Leon, Cecil Manlutak, Biscocho, Mila Gozum, Vincent Laksa, Jesus Santiago. Para king kapayapan ding kaladua di Jerome, Maria, Julian, Simeon, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Gloria, Gilbert, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreto, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior and Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Evelyn Aguas, Angelina, Liberato Magbanua, Marcelano, Rebecca, Roel, Antonio, Rowena Cuevas, Among Tony Dumawal, Jesus Tayag, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severino, Andres, Clara, Lydia Paule, Ernesto Alfonso, Banjo Serrano, Roberto Wang, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Senior, Rafi, Jennifer, Feliciano Senior and Junior, Erlinda, Modesta, Luis, Corazon, Emmanuel, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Julieta, Job, Karel, Joan, Clelano, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin, Dalugdugan, Sita, Tess, David, Castor, Auring, Santiago, Erning, Sevilla, Bernardo, Nicolas, Rafaela, Manlutak, Nicolas, Apolonia, Herminia, Herminihilda, Victoria, Pablo, Felipe, Conrado, Marivic, Antonia, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gasa, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime, Marisa, Crisanta, Vivencia, Jolica, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Pablo, Mirna, Jimmy, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Senior, Elena, Reynaldo, Alfredo Senior, Teresita, Saturnino, Charmaine, Eustaquio, Felicitas Roque, Catalino, Lydia Manlutak, Leonardo, Edgardo Manlutak, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Among Damaso, Hinco, Miguel, Maria, Juliana, Corazon, Claudia, Tomas, Consolacion, David, Fermina, Santa Rufina, Kenching, Lorenza, Juan, Monica, Villarama, Ben Santos, Marcela, Bebita, Christopher, Wilmar, Bonifacia, Encarnacion, Genaro, Maximo, Diosdado, Ramon, Escolastica, Adriano, Lucing, Jose Sason, Emerenciana, Salvador, Reynaldo Torres, Jose Flores, Lucia Cunanan, Rey, Ronnie, Domingo, Edgardo, Rosie, Reino, Virginia, Felix, Cuenco, Aurea, Nestor, Chomico, Ricardo, Bernardo, Roberto, Agustin, Diosdado, Melanio, Eduardo, Elena, Corazon, Lucila, Ernesto, David, Jesus, Soriano, Ignacia, Evangelista, Yolanda, Malyasiki, Tito, Lourdes, Bernardo, Roberto, David, Heidi, Robinson, Irineo, Cristeta, Luz, Rufo, Fidel, Abuan, Pablo, Lorenzo Junior and Senior, Maria, Mario, Garcia, Antonieta, Anima, Julio, Sahagun, Bienvenido, David Senior, Nieves, David, Teresita, Carlos, Marisa, Carpio, Rufino, Pamintuan, Natividad, Among Felipe Diaz, Zenon and Gracie Epifanio, Cesaria Meli Leander Orense, Margarita David, Lorena Santos, Frenze Reggie Layog, Abelardo, Zenaida Herman, Marcela Vicente Paterno Govi, Paterno Miguela, Erlinda Emiliano, Emiliana Salvador, Jeronima Mariano, Paulo Rodolfo, Pompeia Eden, Jose Consolacion, Mario Corazon Kayanan, Roden Estrada, at ding anggang kaladua king purgatoryo, lalu na karetang ala nang makaganaka karela. Kaluguran kung kapatad, makatipun tamu pu ngeni king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Kabang pagsadyan tayang pagmasusyan iting misteryo ning lugud nang Kristo, sisyan tala ring kekatamung kasalanan at manyawad pu tamu king Ginu, ba na katamung patawaran ampon pasiknangan. Ginung Jesus, ikang pepakit kekami king dalan papunta king Ibpa, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ikang minye kekami king pamamatula ning katutuan, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang ing mayap a pastul a tataid kekami king alang anggang bie, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, iyuli na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, patatagan mu ing kasalpantayanan ning balayan mung Kristiano, ban e mi la tatas ding sarili mi king tagumpe, at e kami masisira lub king bagyung karing bie mi. Nune king balang kapalyarian akilala mi sana king pane kang atyu siping mi, at mamantabe kekami kekaban ding panaun. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king kaduang libru ding Ari. Inyang miras ne ing matas a saserdote i Hilkia king templo, ngana kang Safan, ikit ke king templo ning Ginu ing libru ning kautusan. Binye ne kang Safan at binasa ne niti. Kaybat minta ya king ari at ngana keya, binye ra la pu ring talasuyu yu ring salapi karing taung mangasiwa king pangalarin ning templo na ning Ginu. At ngana pang sinabi, atin ya pung binye libru kanaku i Hilkia. Binasa neng masikan iti king arapan na ning ari. Inyang dimdam na ning ari ing amanung mababasa king kautusan, ginabak na ing susulud nang imalan, uli na ning lungkut na. Inutus na kang Hilkia a pari, kang Ahikam a anak nang Safan, kang Akbor a anak nang Micaia, king kalim a i Safan, at king mayordomung i Asaya, ing manyawad lang kausukan king Ginu para keya at para king mabilug a Juda, dikil king turu na ning libru. Ngana pa karela, mua ya kekatamu ing Ginu, uling e ra depatan ding pipumpunan tamu ing sukat marapat a sasabian na niting libru. Pepayaus na la ngan Osias ding manimuna ning Juda at ning Jerusalem, at miyabe-abe lang minta king templo na ning Ginu, kambe da ring pari at Levita at ding sablang memalen, kalulu at mabandi. Binasa ne karela ing mabilug a libru ning kasunduan a meyakit king templo na ning Ginu. Tinalakad ya ketang paglugaran na ning ari at ginawa yang kasunduan king Ginu, king tuparan na la king mabilug nang pusu at kaladua ring sabla nang kautusan at tuntunan. Antimo ing makasulat king libru. At mengaku la ring sablang memalen ing tuparan de ing kasunduan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit at pakibat. Ing pakibat ta pu, O Ginu, ituru mu kaku ring kabaldugan ding kekang kautusan. Ulitan taya pu. O Ginu, ituru mu kaku ring kabaldugan ding kekang kautusan. O Ginu, ituru mu kaku ring kabaldugan ding kekang kautusan, at kaku lang pamintuan king kapilan pa man. Pagkaluban mu kung pamanalastas, ban king mabilug kung pusu, kaku lang atuparan ding kekang kautusan. Pakibat pu. O Ginu, ituru mu kaku ring kabaldugan ding kekang kautusan. Papanatilian mu kung mamintu karing kekang kautusan, uling kareti ing ligaya kakung kamtan. Saupan mu kung magnasang tupad karing kekang tuntunan, at aliwa ing pikwaltan ing kakung sisikasuan. Pakibat pu. O Ginu, ituru mu kaku king kabaldugan ding kekang kautusan. E mu pabustan ing sisikasuan ku la ring bage alang kabaldugan. At kalupa ning pengaku mu, mipala ku sa, aku, pagnasan ku lang tuparan ding kekang kautusan. Bayung bie kekang ipagkalam, uli ning kekang katuliran pakibat pu. O Ginu, ituru mu kaku ring kabaldugan ding kekang kautusan. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Nuan la retang tinupad king amanu, kambe ning pusung mayap at mapamintu, at menatili angga king mikabunga. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing keyang alagad, "Manginlag kayu karing propetang e tutu. Daratang la kekayu, makabalat kayu lang tupa. Dapot king kamatutuanan, asu lang gubat a mangabangis. Akilala yu la king dapat da. Makapanagtal ka waring ubas karing bonggabilya at igus karing dapdap? Ali ka. Ing mayap a dutung mayap ya bunga, dapot ing marok a dutung e me pakinabangnan a bunga. E ya mamungang marok a bunga ing mayap a dutung, at e ne man mamungang mayap ing marok a dutung. Ing balang dutung a mamungang mayap kuturan ya at gawan panangab. Makanyan yu lang akilala ring propetang e tutu, king kapamilatan ding dapat da." Kaluguran kung kapatad, ing mayap nang balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Anyang anak ku pa, metung pu karing paboritu mi pung pepialungan ding ikaming mikakapatad. Ya pin itang ulan mi ya, nanu ya ing susunud a patalastas. Ne pu. Kasi kareng pung teleserye, balu mu nang balu ninung sponsor de, aldo-aldo, manalbe kang 7:30, e pu makanyan. Inya balu mu na, ulan mi nung nanu ing susunud a patalastas. At uling balu mi la ring miyayaliwang patalastas, metung pu karing e ku akalingwan a patalastas anyang anak ku, ya pin pu ing patalastas na ning safeguard. Ating safeguard, pota mung gagamit yang aliwang sabun ing metung a tau, ating lumual balamu kaladua king siping na, e pu makanyan? E me gagamitan yan. E na ka protektan king germs, ngana mu kanu. Inya, mamalit yang brand. Kaluguran kung kapatad, king pamangawang mayap o king pamaniwas king marok, makanyan ing karanasan tamu, e wari? Balamu mu ating konsensyang bubulung kekatamu, ban kanita iwasan ing marok at daptan ing mayap. Pero ing ebanghelyo ngeni, tuturu na katamu aliwa mu itang ituldu tamu nung nanu ing mali. Aliwa mu itang ituldu tamu ing nanu ing mayap. Aliwa mu itang ituldu tamu, nune bitasan tamu king sarili tamu ing amanuan dang discernment. Manginlag kayu. Kasi ngana ning Ginu, ning kai ngana, e tamu balu ninu ring propetang tutu, ampo ninu ring propetang ali. Pero, nanu ing pagawa na ning Apung Ginu kekatamu? Ya pin itang ituldu ta la ring pastor, ampo ding paring e tutu? Ituru ta la ring tau na mali ing relihiyon yu, mali ing pastor yu, mali ing pari yu? Aliwa ing pagawa na ning Apung Ginu ita. Nune, ing lawen tamu king sarili tamu, aliwa mu itang nanu ing bibitasan tamu, nune king lawen tamu king sarili tamu, nukarin na katamu tutulak ning kekatamung kaburian gawang mayap. Ngana ning Ebanghelyo, king kapamilatan na ning karelang bunga, abalu yu nung tutu la. Pero e tamu kailangan manuldung tau. Kailangan taya pa mung lawen ing sarili tamu nung nukarin na katamu yuyungyung ning kayapan. Ngana pu nitang metung a kesabian, "If Satan cannot prevent you from doing what is right, he will push you too much to do what is good." Nung i Satanas e na ka apigilan gawang mayap, pakatulak na ka pin man gawang mayap, ban kanita makagawa kang marok. Halimbawa, masakit ya i ima mu, pero oras na ning pamanyimba. Ing pamanyimba, mayap o marok? Mayap. Ima mu, mamamate ya. Me-stroke ya. Oras na ning pamanyimba. Sanung lingunan mu? Itang paburitu mung pamanyimba o dala me ospital ing kekang ima? Ala pung marok karetang adua. Pero uling mahilig kang sisimba, itulak na na ka pin man Satanas. Ban kanita, halimbawa, simban mu ngan ding misa na ning piesta, simban mu ngan ding misa na ning pisamban, gawan mu ing buri mung gawan, mag-serve ka keng pisamban, pero akakalingwan meng lingunan ing asawa mu. Pane kang mumunta keng pisamban, sasabian mu susuyu ka king Apung Ginu, pero akakalingwan mu nong luguran ding anak mu. Alang marok king pamanyimba. Pero ustung ikit nang Satanas, nung nukarin ka ma-obsess king gagawan mu, pakatulak na ka pin ban kanita akalingwan mu ing importante. Nanung marok king pamag-shot alak? Ala. Nung makadua kang bote, ale. Pero lawen yu, alang marok king metung, bakang mipatudtud. Alang marok king adua. Pero nang gawa na Satanas, itulak na ka pin man ketang amanwan mung mayap, ban kanita makagawa kang marok. Nanu la mu reng bungang mayap a daraptan tamu? Nanu la mu reng bage mayap a gagawan tamu? Pota galang yan ang gagawan mu yan at ken ka makapokus at atin kang akakalingwan bage a sukat mung daptan? Pota galang king kekang pamangawang mayap a ini, akakalingwan mu na mu naman ing oras mu king Apung Ginu? Pota galang ing kaburian mu, sasabian mu king sarili mu, "Ay, mayap naman ing gagawan ku, magobra na ku man para king pamilya ku." Pero ala na kang oras balang Domingo a makapagpasalamat king Apung Ginu. Kaluguran kung kapatad, e na katamu pu agkat ning Apung Ginung e ta gagawang mayap. Pero isipan ta la ring kayapan a gagawan tamu. Ning kai potang tutulak na ka ning demonyu king gawang dakal a mayap, karin akakalingwan mu na ing metung pang mayap. Katataulian pu, ala pung marok king magmisa. Minsan naranasan ku na pu, anyang atyu ku pu king Malusak. Minsan pu mig-apostolate ku king danuman. Ding kekami pung misa, e la atlu, e la lima, e la walu, siyam la. At gawan mu retang siyam a reta, king kilub na ning metung aldo na ning simbang bengi. Inya pin pu, minsan, mamako kami pung alas 3 king mismung parokya, ban kanita makapagmisa kami, at muli na kami alas 2 ning ganing aldo. At kaybat na pu ning alas 2 ning ganing aldo, alas 3:30 ning ganing aldo, magmisa kami king parokya. Alang marok king pamagmisa. Pero minsan atin ku pung kayabe pari, ngana, "Maliliu ku," ngana. Pero mayap naman ing gawan tamu. E ka bisa, dala da ka ospital, ali, ngana. Magmisa tamu, mas mayap ing magmisa kesa king kalusugan. Nanu pung milyari? Kasalusungan ning misa, meg-collapse ya. Importante ing gagawang mayap. Pero lawen mu mu naman ing sarili mu, pota king kayap a gagawan mu, atin na kang marok a daraptan. Amen. Maus tamu ngeni king Ibpa tamung atsu banua, ban saupan na katamung misip malalam karing paburitu tamung kayapan a gagawan, ban kanita deting kayapan e da katamu lalaut king Dios a mayap. Nga tamu pung manalangin. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing pamuntuk ning Iglesia ning Dios, ituru ra sanang malino ing katutuan, ban malagwa rang aintindian ding tau, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing pamuntuk sibiku, parati ra sanang maingat karing e tutung talaturu king relihiyon a malyaring magkapilit manikwa king karelang panlalawe, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing melinlang kapamilatan ding uwad a propeta, akilala ra sa ing karelang kamalian at magbalik la king kawan nang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekata ngan, parati ta sanang matalino at maingat, ban e ra kata alinlang ding mapamirait, nune bagkus tapat tang tukyan ing turu nang Kristo a miyayatad kekatamu, kapamilatan ding ating upaya king keyang Santa Iglesia, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Aduan mi keka ing kapatawaran, o Ibpa, karetang panaun abala mi king pamanyobra ming gagawang kayapan ya mu kabud ing bie mi. Saupan mu kaming misip, saupan mu kaming migunam, ban e na kami atulak Satanas king kayapan, ban gawa kaming karokan. Kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli na ning kayapan mu tinggap mi iting tinape, yampang mi keka tinape, bunga ning gabun at pipagalanan ning tau, para kekami maging tinape na ning bie. Mipuri ing Dios kapilan man. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, ning kayapan mu tinggap mi iting alak a yampang mi keka, alak ibat karing ubas at pipagalanan ning tau, para kekami maging inuman na ning kaladua mi. Mipuri ing Dios kapilan man. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming malugud, tanggapan me iting sakripisyung daraun mi antimong kapamayaran ampon kapurian keka, at pagkalub mu sana king kapamilatan ning kalinisan a iyatad na kekami, ing adaun mi la ring kekang sarili king kekang ligaya. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu la ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamat ta king Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man ampon nukarin man, o Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. King lugud lelangan me ing tau king katuliran inatulan me, dapot king pakalulu inatbus me king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Uli nita kambe da ring sablang koro ring anghel ning banua, ngami ngan pung sasabi, Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan na ning sablang kabanalan, uli na nita pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo at ngana, Kuanan ye iti, ikayu ngan ampon kanan ye, uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu na kang pepasalamatan at pinuri, at binie ne ing kalis karing kayang disipulo at ngana, Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngening gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at ing pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape na ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuamu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami ngan timong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Obispo mi at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan at pakaluluan mu kami ngan. Gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, ding apostol at ding sablang banal, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ding panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na ampon kaya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Amen. King mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu kaya karing amanung tiru na ning Ginung Jesus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing pamagari mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni. At ipatawad mu ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok, kabus mu kami king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati king mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang kapulungan. Pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu mantabe kekayu ngan. At keka antimu rin. Pakit tamu pu mikakapatad tangan king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami ing kapayapan. Kaluguran kung kapatad, oyni ing Kordero na ning Dios, ing Ginu tamung Jesucristo, milalako king kasalanan ning yatu, mapalad tamu ngening tatanggap kaya kaniting banal a pamitipun. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Alang angga. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ngening mibayu kami sikanan king pamananggap mi king banal a katawan at kakamal-kamalan a daya ning Anak mu, ipanigapu mi king pakalulu mu king ikit ing gagampanan ming maralas king mipnung katapatan, pakinabangnan mi ya naman sana king alang anggang kaligtasan, iti ngan pu aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Dininan na katamung kagiwan gawang mayap ning Ginu. At agyang balu da ring aliwa o ali, dakal tamu gagawan kayapan. Pero, misip ka, e mu paburen na ing kayapan a gagawan mu, maging yang sangkan, ban miras ka king e ustu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu rin. At ing lubus mayupaya at maganakang Dios, panuanan na kayu kambe da ring pamilya yu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Eukaristia miyampang ne, ume tana ngeni king lugud at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Indu nang Kristo, Indu nang Kristo, nanu mu ing aduan ku? Aliwa ing bandi ning yatu, o ing tulang ku upaso, Indu nang Kristo, Indu nang Kristo, o ining iput ku. Ing anak mung mal a kekang kakaulan, i Jesus a bandi mu. Indu nang Kristo, Indu nang Kristo, ani ku king malag, ipakit me ing anak mu, anung uming sadsad. Indu nang Kristo, Indu nang Kristo, o ining aduan ku. Nung miras